Hnub no vas thib 10 lub 8 hli ntuj 2026 lawm na. Me nplej niam ntsuab xiab txij ncej puab lom zaws lawm. Kuv cov ntoo no twb muaj ib xyoos ntau lawm, ib xyoos thiab peb lub hlis lawm. Cov ntoo no tos kuv cog nyuag tuab los kuv daim ua niaj hnub no kuv hlais hlais daim ntawd sib sib daim no thiaj cog tuab zog lawm. Tab daim niag no kuv ho tav ntsis siab kawg, daim no kuv tav ntsis siab tau. Yuav tsaus ntuj lawm, kev tsheb ntawm no, tsheb cav nyob nram no, tsheb cav yuav muab tso hauv qab lawj no. Kuv cov tsawb tom no mas txhawv zawg tab sis mas siv plaub coob tau. No kuv mus txiav ib lub paj tsawb dej tom no coj pais ua noj no. Kuv pais mas kam muaj 12 tug siv plaub tsaws ntawm lub paj tsawb, kuv pais suav suav tas tab tom es ntuj los los nag kuv thiaj txiav lawm lub paj tsawb. Kuv tseem mus nrog siv plaub sib txooj paj tsawb thiab.